Үтүө күнүнэн киин библиотека иһинэн үлэлиир Сэһэн Сэппэн сэһэргэһии түһүлгэтигэр бүгүн ыалдьыттыыр Улус мунньаҕын депутата, ЖКХ үлэһитэ, элбэх оҕолоох аҕа, сылгыһыт идэтин талан бу үлэлии-хамсыы сылдьар биһиги биир дойдулаахпыт уонна нэһилиэкпит биир киэн туттар ыччата Сергей Степанович Михайлов ыалдьыттыыр. Дорообо, Сергей. Здравствуйте. Бүгүн дьэ биһиги бу сэһэргэһиигэ эйигин ыҥыран олоробут. 2016 сыллаахха оччотооҕу Ил Дархан Егор Афанасьевич Борисов ыйааҕынан кулун тутар 21 күнэ сылгыһыт күнэ Саха сиригэр биллэриллибитэ дии. Онон бу кэлэн иһэр эһиги бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиибит. Киин библиотека коллективын аатыттан. Дьэ оттон бу сылгыһыт идэтэ диэн эмиэ биир үрдээх уустук уонна биһиги оттон бу сылгыбыт биһигини хас үйэттэн ыла биһигини аһатаан, таҥыннаран, миинэн миҥэ оҥостон кэлбит буоллахпыт тыһылгыбытынан. Онон бу дьэ эн бэйэн үлэлээххин, элбэх оҕолооххун, ону таһынан депутаккын, ону таһынан дьэ бу 2018 19 сылтан ыла сылгы иитиитинэн дьэ дьарыктана сылдьар эбиккин. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ билиһиннэр эрэ бу хаһааҥҥыттан хайдах аҕалаабыккыный бу сылгыга ыстыбыккыный? Так, мин буллаантан Һылгыга олох унаҕастан эрэ диэн буолбакка, оҕо хайылыкка улааппыт буоламмын Ворошиловка улааппытым. Дьонум онтон төрдүлээхтэр, бэйэбит Михайловтар. Михайловтар. Эһээм буллаҕына һылгыһыт, бэйэтэ бэйэтин саам һылгыһыттаабыта Быралыкка. Сопхуоска победа тугар. Эбээм буллаҕына онно уже дояркалан үлэлииртаайы. Ол онно Оччолорго кыра этим, онтон улаатан бараммын эһээм холкубутун кэннэ иһиммэр ыһыылыыр этибит быраһылыкка. Онно сылдьаммын холобура хойукулбар, кыһын буоллун, айым буоллун, постоянно кыһыттарга баазаларыгар бараммын илии-атах буолан көмөлөһөр этим. Алгы хомуйуута буоллун, убаһар ыарыыта буоллун, эмтээһин буоллун, хойукулбун хойукул буолла даҕаны бараһытыыр этим оттон. Оннук хайааммын иһин улаатан бараммын тохтообутум, оскуоланы бүтэрэн бараммын устудьуоннуу баран хайаан уже онтуттан тэйбит курдук буолбутум. Онно сылдьыбытым, онтон ыал буолан хайаан бараммын 18 сыллаахха 2018-ка бастакы убаһаларбын ииттэр эбиппин диэммин хайдар санааттан бастаан хаалыыбар биир үөр оҥостуом уонна бэйэбэр көрөрбөр диэммин аананаммын оннук бастыҥ хардыбын оннук оҥорбутум. Кэргэним дьонуттан убаһаламмын, бэйэм атлаһаммын, биир үөр убаһаламмын ииттибит хаалаабытым. Оннук хаалаабыта, онтон 2018-тан хаалааммын, онтон 19-ка уже база туттубутум. Быралапка. Аха, Быралапка дьонно Быралап таһыгар чугас база туттаммын, онтон кыпыттан эмиэ биилэрдээдибит бэйэбит дьоммут гинэ, уонна бэйэм гинэ биилэрдээдим. Ол биилэрбин ыламмын бэйэм көрөн иитэн барбытым аҕалаан. Оннук уже хылаайы бу билиҥҥээҥҥэ дылы элбэтэн улаханан ииттэн, хороҕун атыылаһан, астаан хайаан оннук билигин уже иттээччим. Оччо билигин бу хас да сыл буолбут дии дьарыктаммытын, оннуттан этэргэ дылы иһин үөрэн ырааттаҕа дии. Оттон баар. Баар буолумнаттан ол ахсаанын ыйыппаппын биллэн турар. Оттон бу сылгы иитиитигэр биһи холобура мин тус бэйэм онтон ыраах оҕуспун ол гынан баран ааҕан киһи билэрэ араас кэмнэр ааспыттара кырдьык бу сылгыга граны игин биэрии хайдары дьон оччо өйдөөбөккө мээнэ-мээнэ да туттуу баара. Онон араа мен граны киссибитим буолуо дии. Мин булаана ол хаҕалаабытым базабын уже кэҥэттэн хас да иһин үөрдэнэн бараммын 2 101 сылга бастакыбын 2 101 сылга докумуонун хомуйсубутум стартап диэҥҥэ кыттаарбын ити онно кыттаарбын хомунан бараммын Уромна буоларын хаҥана хайдары туунара табыллыбакка сатаан киирэн кыттыбатаан билбит ыллахха. Докумуон Докумуон аха. Докумуон каллыбатаа балаады. Онтон хүлбэкки ылга онткобун ситэрэн бараммын ол хүлбэкки Сүүрбэккигэ баран көмүскээбитим, бизнес-планын суруйбутум. Сүүрбэкки сылга тиэмэ көмүскээбитим. Кыттыбытым уонна мэлийбитим. Сүүрбэккигэ мэлийэҕин? Сүүрбэккигэ мэлийбитим. Онтон онно кыттан баран мэлийбитим. Шү олта баалла була, барыта туох. Онтон көрөммүн уже опыт ылам испит, онно киирэммин туох хайдах Оннук ээ. Туох наадатын, тугун итэҕэспин короче билинэргэ сананнаҕым дии. Оннук ээ. Онтон кэлэммин биир ыл билимэ баар була. Дьэ-дьэ. Биир ыл иһигэр кэлэммин дьэ ол итэҕэстэрбин туохтарбын хабынаммын ылгыбын өссө билбитим, баазаны өссө кэҥэттибитим. Оттуур илим бастаанна баар этэ, оттон дьоммуттан хаалбыт чааһына иһиллэрдээхпит. Оннук хайааммын уже халҕан эбэн хабан диэбит курдук туохтарбын сыыһаларбын хабынан баран иккитин чөбүөр сылга киирэммин кыттабытым уонна ылбытым грант. Техникаҕа ылбытым ага стартап диэн ити үчүгэй баай туох баар программа онно киирэн кыттаммын ол ылбытым техникаҕа буруйам. Им балай маһууманы биэрэллэр баттар. Холбуратан бу хаха саҥардыы маннык хааньа киэханар үчүгэй көмө. Хаҥаҕалааччыларга. Хаҥаҕалааччыларга диэн онно сен онтон хаҥа маннык сылгыны ииттэн баран баҕалаах киһи холобура тиэн кытыннаҕына туох бул хирин тугун уотун баар булаана ынырык өйөбүл уонна туох киһи ханнык туох булаайы Тирэх буолар булаатын. Техника муата улахан барыта кыра техникана дьулум нэтэргэ ылы билин уже улахан техникаламмын былырын онну куттаатаҕым дии оппон маспар уже сыл-сыл туруорунаммын ол тоҕун хидээммин билин үөрүү олох махтал диэххэ була. Оннук ээ дьити грант грант туһата буоллаҕа Грант туһата бэм хайгы ыарахан буолчу билин техниканан өтүрдүү турар. Оннук. Тугун барыты хыынан барыты ырыы турар. А так ол грант улахха киһи Итэҕэйбэт этим, маннык аайахылынан хайааммыт тыраахтар ылым. Конечно, халыйбар бүдүрүс тыраахтарын кии баҕарам. Даҕабынна. Аны оллун даҕаны төлүүр хаччы, эми кии ууран биэрэр хаччы ол. Ол солунна. Ыарахан. Аны ол холору барага стартапка кыттаммын ыламмын холобура диэн сразу үчүгэй хабыс саҥа техника ылынам холобура билин ынырык күүс көмө буолла ол кииттэн бэр. Оннук да буоллаа. Дьоно дьиэ кэргэнин туһунан кылгастык кэпсээбэ. Хас оҕолооххутун, кэргэнин тугу үлэлиирий? Кэргэним Михайлова Анастасия Александровна диэн билин Байдамҥа бухгалтерынан үлэлиир Байдам Мыһыҥҥа. Биэс оҕолоохпут. Улахан уолум Мулаанан билин магистрант, магистратура үөрэнэр, Йогуга историк. Онтон кыыс кэлэр Диана, Михайлова Диана диэн культура колледжыгар үөрэнэр. Иккис курс. Иккис курска үөрэнэр. Онтон Мулана Михайлова Наташа алтыс класс. Туох Михайлов Саша кэлэр, бэһис класс, төрдүс класс, онтон мурун бүөт Владимир уол Михайлович Степанович Сумушка детсадка Дьэ, элбэх оҕолоох киһиэхэ кырдьык түбүгүн да элбэх. Биллэн турар була билиҥҥи олоххо бу биэс оҕону эмиэ иитиэххэ, үөрэттэриэххэ наада. Ол иһин оттон аҕа киһи быһыытынан дьэ мөҕүстэххинэ эрэттэн дьоҥҥун туруктаах оҥорор буоллаҕым дии, ол өйдөнүллэр. Онуттан бу кырдьык даҕаны ЖКХ эмиэ даҕаны биир тутаах тэрилтэ эмиэ сүрүн үлэһитэ курдук буолаҕын. Ити эппиэттээх баар үлэлэр буоллаҕын биир хаамай бу дьэ ититиибит бу тыйыс дойдубутугар. Ону таһынан оттук бу кырдьык сылгынан иитии холобура эн санааҕар билигин холобура улууспутугар ыччаттар төһө тардыста курдуктарый сылгы иитиитигэр? Тут оннук булаайы. Билин холобура билин мин көрдөхпүнэ холобура дьоннор билин этэллэр дии саха ыччата барыта куоракка таттыһар, барыта куоракка көһөн бараатыыр. Так маннык мин дэриэбинэ олорор тиийбитинэн көрдөхпүнэ наһаа 100% бары куоракка былдьаспаттар. Холобура, ылгыга ыстыгастаах ол ыччаттар мен буолайдар. Билим холобура Таатта бу иһигэр наада мин мин хата ол граҥҥа тиксиаллаам диэн. А так бэйэлэрэ үлэлиир дьар ыччаттар буолайдар. Холобура, бэйэм аслаах оҕолорбуттан эрийэммин сүбэ ылабын. Оннук оҕо дьахтарыттан быдан сыстыгас үлэлии-хамсыы дьарыктар буолан Үчүгэй дии. Холобура Таатта эдэр ылгыгыт элбэх диэххэ Түмсүү бар дуу сылгыттар? Уу баар баа була ардай убайдар. Убайдар бырааттар диэн. Ити Ылгыһыт күнэ диэн дьэ билэтэнээрэн дьэрди билиэн ханнара дьааҥы дииллэрди. Былырын ханнаран маҕа этэ дуу. Онно ити биһиннэртэн тыһын дьаллары булу дии. Кыттарыын дьыллары Бааллар баа То манна нэһилиэк нэһилиэк аайы улахан кырдьаҕас сылгыһыттар бааллар убайдар. Кинилэр өрүнүллэр. Кинилэр оттон холобура батса билин батсаап үйэтигэр холобура убайдартан батсаапка киирэн мин барытын үчүс баран билбэппин баһаалаан эти. Этте аҕас сылдьан кара долгуга. Холобура киһи батсаапка киирэн холобура ыйытааны убайдарын хараасы сүбэ ама туох береннер. Оннук бөҕө уллаани астарда ол үллээбит үлэлэбит. Оннуттан эн бэйэн дьэ эдэр киһи быһыытынан холобура бу сүбэ быһыытынан тугу этиэн этэй холобура бу сылгы иитиитинэн дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо бэйэн сүбэҥ туохтан аҕалыахтан сөбүй ити граҥҥа кыттыыга. Онтон бастатан туран сылгыны сылгынан дьарыгырар киһи сылгыны сөбүлүөн наада бастаан бэйэтэ. Ол хаччы эрэ наадыйан ииттэр сыыһа дианыыбын. Эмиэ хаччы ол сылгын олун даҕаны хаччы биэрэ тулбаахла. Оннук ээ. Хаамый үлэтэ хаамый туга оттон сылгыны сөбүлүүр булахан билди үлэлии бараам ыарахан ол киһи көрөөнө. Ыарахан бөҕө була элбэх сыраттан. Сыраттан аһылык аһылык даҕаны көрдөххүнэ арай Чээн эттэххиттэн бэйэм даҕаны урукку көрдөххө наах сылдьаллар да сылдьаллар тыа толооҥҥо. Арай сүө курдук буотах курдук дии. Оннук курдук ээ, хотоҥҥо киирбэттэр. Дьэ, дьэ, толооҥҥо оннук буотах бээ булар. Холобура бэйэм уже үрдүттэн билии кэтии буолан билэбин олох оннук буотах. Онно холга кэбирэх таллаах турар киирэ турар диэн кырдьык оннук. Айылҕаттан онон тутулуктаах. Онон тутулуктаах. Айылҕаттан айылҕа оҕото буолла Олох чисто толооҥҥо сылдьар дьиҥнээх айылҕа оҕото кини буолла. Погодаттан даҕаны бэйэҕиттэн эмиэ основной муннар тутулуктаах буолла. Сүрэҕэлдьии, хайыы кулаххана лучше иттибэтэх оннук диир курдук. Өпкөтөҕүнэ. Ис сүрэхиттэн ылсан. Хасыр да үлэлии барарга киһи баҕаран туран баран бэйэҕин Эн холобура тэлтэ үлэһит сырда тоҕус иннинэн биллэн турар уже сылгыларгын көрөн кэлэн бараҥҥын үлэҕэр барар буллаҕын дии. Холобура эмиэ оннук барытын бириэмэҕин Андрей ханнааны булаайы. Ол күн эмиэ дьиэккэнин аҕалбыккын, аны сүөһүлээхпит. Сүөһүлээххин? Ити баар. Ийэм, ийэм көрөр гынамма ийэбэр эмиэ илиэтах буолабын. Хайа көмөлөһөр буоллаҕын. Дии. Холобура оннук сүөһүн быыһыгар эмиэ эттээх олус. Холобура ол кэлэргэр бараргар бириэмэ үлэҕин аны отуугун оҕолоргун аҕалыаххын дьиэххин наада. Тон ожараттан улентиттэн үлэлиэххин наада. Эдэр дьоҥҥо ол эдэрим оннук була. Олох сыл-сорук туруоруннахха биирдэ ыллым даҕаны сылгы ииттим даҕаны төрөөн барыа диэбэккэ буолла дии. Ата ону билэн туран иттиэхтэрин наада. Баҕаран, самый главное баҕа баҕа баар буоллаҕына сыыйа кэлэн иһиэ. Онно граҥҥа ити хуруйууга дьэ. Аа, гран хуруйуутугар булаттан Тахтыахабый Эмиэ толлубакка ыйыталаһан куоракка киирэн кэпсэтэн тугун хайдаҕын билэн ол биирдэ ол киирэн кыттыан хотторон тостубаххаан диэбит курдук иккистээн киирэн эмиэ үһүстээн киирэн кыттан эйиэхэ наада дьиҥинэн ити үчүгэй баайы программа туохха наһаа үчүгэй холобура киһиэхэ көмө буоларыгар ол эдэр ыччат барыан наада холобура бэстэригэр дылы киирдэхтэринэ онно эмиэ плюс баал эбиллэр до 35 Холобура онтон сааһын истэххинэ баалын кыччаан иһэр. Холобура эдэр ыччаттан 35-гэр дылы ииттибит дьоннор холобура киирдэхтэринэ 10 баал уже эбинэллэр. Холобура үс тугунан уже улаатан иһэллэр буолар. Онно толлубакка иннин хоту баран иһэхтэрин наада. Өпкөтөһөн, оннуттан кырдьык бу Эбгэй курдук биһиги эдэр ыччаттарбыт эмиэ тэрилтэҕэ үлэлии-үлэлии элбэх оҕону иитэ-иитэ Ону таһынан өссө бу улуус, нэһилиэк общественнай олоҕор үрдээх көхтөөх, кини курдук буолун диэн биһи баҕа санаабытын этэбит. Уоннаттан Сергей эйиэхэ баҕарабыт үлэҕэр-хамнаска ситиһиилэри, уоннаттан дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ туруктаах буолууну, оҕолорун этэҥҥэ ырыттынар. Уоннаттан өссө даҕаны эдэр киһи иннигэр былаанын элбэх буолуо. Бу сылгын, ынаҕын, Маладьыас тибы ынаҕы кытта тэҥҥэ акалы тыыннаах буолан бу кырардэххиттэн эһээ эбээ оҕотобун диин дии. Ол тыын бэриллэн бу айылҕа оҕото айылҕаны кытта ситимнээх үлэни тутуһарыттаан дии. Онон чэ бука бартыгар ситиһини баҕарабыт, кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал.